Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире сирӗнпе Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 75 ҫул ҫитнине палӑртса юбилей медалӗсем кӑларнӑ. Вӗсемпе Чӑваш Енри вӑрҫӑ ветеранӗсемпе тыл ӗҫченӗсене те чыслама пуҫларӗҫ. Ҫӗнтерӳ пирки юрӑ-кӗвӗ урлӑ. Шупашкарти 28-мӗш шкулта пӗлӳ пухакансем музыка урокӗнче те тӑван ҫӗршыв историне вӗренеҫҫӗ. Чӑваш Енре банк карттисенчен укҫа вӑрланӑ тӗслӗхсем нумайланнӑ. Ултав серепинчен пӑрӑнмалли майсем вара ҫав тери ансат. Кӑҫал Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи ҫӗнтерӳпе вӗҫленнӗренпе 75 ҫул ҫитнине паллӑ тӑвӑпӑр. Ҫак ятпа ятарласа кӑларнӑ чыслав медалӗсене Чӑваш Енри ветерансене, вӑрҫӑ инваличӗсемпе фронтовиксене, тыл ӗҫченӗсене, концлагерьсенче асап тӳснисене тата ыттисене те пама йышӑннӑ. Хӑйсен пурнӑҫне шеллемесӗр вӗсем ҫӗршыва хӳтӗленӗ. Пулас ӑрӑва ҫутӑ малашлӑх парнелеме ӑнтӑлнӑ, мирлӗ тӳпе парнеленӗ. Ҫакӑ вӗсен тӗп тивӗҫӗ. Ӑна нимле наградӑпа та виҫме ҫук-тӑр. Медальпе чыслани эпир вӗсен паттӑрлӑхне асра тытнине, вӗсене хисеп тунине палӑртакан паллӑ. Медале тивӗҫнисен шутӗнче Михаил Иванович Александров. 95 ҫулта пулин те йӑл кулма, пурнӑҫпа савӑнма тӑрӑшать вӑл. Вӑрҫӑ кунӗсем вара паянхи кун та унӑн куҫӗ умӗнче. Атте бригадирта ӗҫленӗ агрономра. Вара мана аттене вӑрҫӑ илсе кайсан бригадирта ӗҫлеме тиврӗ. Вара бригадиртан тоже мана вуннӑмӗш августра 1942 ҫулне тоже вӑрҫӑ мара запасной полкпа вара февраль уйӑхӗн 23-мӗшӗнче вӑрҫа илсе карӗҫ. Калужской облаҫра первыйхи пулчӗ. Юнашарах, юнашар облаҫрах Курской атте вӑрҫӑра пулнӑ. Пӗлмен, 23-мӗшӗ автоматчика кӗнӗ, атте артиллеринче пулнӑ командирпа. Иксӗмӗр пӗр юнашар облаҫра выртнӑ. Вара пӗлмен, атте ҫантах вилнӗ. Асаплӑ вӑрҫӑ кунӗсем хыҫа юлнӑ ӗнтӗ. Унтанпа вӑхӑт чылай иртнӗ. Анчах ҫак нушаллӑ та хӑрушӑ тапхӑр ветерансен асӗнчен нихӑҫан та тухмӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ветерансем умӗнче эпир ӗмӗр парӑмра пулнине палӑртрӗ. Сирӗнпе пӗр сӗтел хушшинче пуҫтарӑнса кӑмӑллӑ калаҫса ларма, хутшӑнма май пулни пысӑк чыс, терӗ вӑл хӑйӗн сӑмахӗнче. Пирӗн ҫамрӑксем валли вӗсем пример, вӗсенчен вӗренсе тӑратпӑр. Уже 75 ҫул ҫитрӗн те вӑрҫӑна ҫӗнтернӗ ҫулсем. Ветерансем кашни ҫул сахалрах тӑрса юлаҫҫӗ. Ну, вӗсем чи ҫирӗпписем юлнӑ тесе калама пулать. Вӗсемпе эпир кашни шутра, вӗсен патне соцработниксем кашни патне кайса килеҫҫӗ, пӗрле хӑйсен ачисемпеле пӗрле пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Игорь Зверев. Юбилей наградине пӗрремӗш тивӗҫекенсен йышӗнче Курск пӗккинчен Кенигсберга ҫитнӗ Шупашкарта пурӑнакан Агриппина Янович та пулчӗ. Ӑна республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев килӗнче чысларӗ. Агриппина Яновичӑн пиншакӗ ҫинчи орденсемпе медальсене шутласа та пӗтерейместӗн. Паян вӗсен хисепӗ тепӗр сумлӑ наградӑпа пуянланчӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи ҫӗнтерӳпе вӗҫленнӗренпе 75 ҫул ҫитнине халалланӑ медале ӑна республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев килне пырса пачӗ. Агриппина Алексеева Элӗк районӗнче ҫуралса ӳснӗ. Вӑрҫӑ пуҫланнӑ вӑхӑтра вӑл 16 ҫулта ҫеҫ пулнӑ. Малтанах ашшӗне, унтан икӗ пиччӗшне фронта илсе кайнӑ. 1942 ҫулта тӑваттӑмӗш йыхрав хучӗ Агриппина Алексеева ячӗпе ҫитнӗ. Санитар ӗҫне вӗренсе тухса вӑл миҫе салтак пурнӑҫне ҫӑлса хӑварман-ши? Уйрӑмах Курск ҫывӑхӗнчи ҫапӑҫусем асра юлчӗҫ. Кенигсберг хулинче пулнӑ хирӗҫӳсем те куҫ умӗнчех тет вӑл. Агриппина Алексеевнӑн ҫамрӑклӑхӗ вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче тата хыҫҫӑнхи йывӑр тапхӑрсенче иртнӗ пулин те пурнӑҫ ҫулӗпе хастар утать. Паян вӑл ачисемпе, мӑнукӗсемпе тата сакӑр кӗҫӗн мӑнукӗпе савӑнса пурӑнать. Общество ӗҫне хастар хутшӑнать, час-часах шкул ачисемпе тӗлпулусене хутшӑнать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Рифат Фаткуллин, Павел Ритков. Уроксенче хаяр вӑрҫӑ кун-ҫулӗ ҫинчен. Ачасене Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче кӗрешнӗ салтаксемпе шар курнӑ хуласем пирки истори предметне вӗреннӗ вӑхӑтра ҫеҫ мар, ытти уроксенче те кӑсӑклӑн каласа параҫҫӗ. Чӑваш Енри сакӑр вӗрентекен Пӗтӗм тӗнчери Ҫӗнтерӳ урокӗсем конкурсӑн пӗрремӗш тапхӑрӗнче палӑрнӑ. Вӗсенчен пӗри Шупашкарти 28-мӗш шкулти музыка вӗрентекенӗ Ольга Крепышова. Паттӑрлӑх урокӗ мӗнлерех иртнине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ сӑнарӗ. Ҫак юрӑ сӑмахӗсене пӗлмен ҫын ҫук та пулӗ. Вӗсем кашнинех аслӑ вӑрҫӑ ҫулӗсене аса илтереҫҫӗ. Мӑнаҫлӑн янӑракан кӗвӗ салтаксене вӑрҫӑ хирне чӗнсе тӑшмана хирӗҫ хӑюллӑн ҫапӑҫма йыхравлать. Ҫакӑн евӗр патриотла туйӑмсемпе шӑла ҫыртса кӗрешме, ҫӗнтерӗве ҫывхартма чӗнекен юрӑ-кӗвӗ вӑрҫӑ ҫулӗсенче сахал мар ҫуралнӑ. Ҫӗнтерӳ урокне Ольга Крепышева шӑпах ҫак юрӑсене халалланӑ. Летчиксен гимнӗ, тӗрлӗ ҫӗрти салтаксен юратнӑ юррисем, кану вӑхӑтӗнче купӑс тӑсса, алла гитара тытса шӑрантарнӑ кӗвӗ-ҫемӗ тата ытти те. Вӗсен урлӑ шкул ачисем фронтри пурнӑҫа та, вӑрҫӑ хирӗнчи салтаксем вилӗмпе тӗл пулнӑ самантсене те куҫ умне кӑларса тӑратма пултараҫҫӗ. Учительсем ачасенче, вӗсен кӑмӑл-сипетӗнче паттӑрлӑх туйӑмне, патриотизм туйӑмне аталантарасшӑн. Мӑн асаттесен, асаннесен, асаттесен, асаннесен паттӑрла ӗҫӗсене асра хӑварма тӑрӑшаҫҫӗ. Паллах ӗнтӗ, ку уроксем ҫак тӗллевпе пулса пыраҫҫӗ пирӗн. Пӗтӗм тӗнче шайӗнчи ҫӗнтерӳ урокӗсем конкурсӑн пӗрремӗш тапхӑрне пурӗ 15 пине яхӑн ӗҫ тӑратнӑ. Вӗсенчен пилӗкҫӗрӗшне иккӗмӗш тапхӑрта хутшӑнма суйласа илнӗ. Ҫав шутра Ольга Крепышева вӗрентекен ӗҫне те. Ҫӳллӗ шайри конкурс ҫӗнтерӳҫисене нарӑс уйӑхӗн вӗҫӗнче палӑртӗҫ. Анчах ҫӗнтерни паха мар, чи кирли ҫамрӑк ӑрӑва ҫӗнтерӳ урокӗсем урлӑ вӑрҫӑ кун-ҫулӗ ҫинчен вӗрентни. Шкул ачисем те ҫакӑн евӗр уроксене кӑсӑкланса итлеҫҫӗ. Хумхануллӑ, чӗрене тыткӑна илекен сӑмахсемпе кӗвӗ вӗсене вӑрҫа хутшӑннӑ тӑванӗсен паттӑр утӑмӗсене те аса илтерет. Салтак ҫырнӑ виҫ кӗтеслӗ ҫырусем. 75 ҫул сире упраҫҫӗ аннесем. Ҫулӑм витӗр тухнисем, куҫҫульпе йӗпенисем. Салтак ҫырнӑ виҫ кӗтеслӗ ҫырусем. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Наталья Мальчикова, Игорь Зверев. Вӑрҫӑ пырса тивмен ял ҫемье те ҫук. Тӑвай районӗнчи Енӗш Нӑрвашран та тӑшмана хирӗҫ 600 ытла ҫын ҫапӑҫнӑ. Вӗсен паттӑрлӑхӗ, кун-ҫулӗ ялти музейре лайӑх курӑнать. Сӑнӳкерчӗк, каска, орден-медаль, ҫи-пуҫ. Темӗн те пур кунта. Енӗш Нӑрвашри историпе астӑвӑм музейӗ Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине сӑнлакан экспонатсемпе пуян. Таҫтан аякран кӳрсе килмен вӗсене. Ҫак ялта пурӑннӑ, вӑрҫӑра пулнӑскерсен япалисем вырӑн тупнӑ кунта. Ҫӗршыв хӳтӗлевҫисен тата паттӑрлӑх мухтавӗ пӳлӗмсенче 2000 ытла экспонат. Кашнийӗн хӑйӗн истори. Акӑ, Павел Герасимов вӑрҫӑ хирӗнчен илсе килнӗ япаласене музее парнеленӗ. Нимӗҫле саспаллисемпе ҫырнӑ хутсем, патрон хумаллисем пирки ашшӗн аса илӗвӗсене ывӑлӗ Николай упрать. Аттен килте юлнӑ патронтаж, патронсем хумалли патронтаж. Вот кунта пилӗк бел, пилӗк пуля, мӗн пурри кунта кӗрет 20 пуля тата хӑй мӗнӗнче ун мӗн пурри 25 патрон. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче ултӑ медале тивӗҫнӗ ашшӗпе Николай Павлович мухтаннине палӑртать. Унран ир тӑлӑха юлнипех пулӗ. Ашшӗ пирки каласа пама ыйтсан ватӑн куҫӗсем те шывланаҫҫӗ. 41-мӗш ҫулхи декабрьте вӑрҫӑна илсе кайрӗ. Вӑрҫӑ, конечно, питӗ йывӑр япала. Вӑрҫӑра вӑл малтан ездовой пулнӑ, вара кайран стрелковой полкра миномет батальонӗнче наводчик пулнӑ, кайран командир орудий пулнӑ. Енӗш Нӑрвашран Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине 603 тухса кайнӑ. Вӗсенчен 263-шӗ вӑрҫӑ хирӗнчен таврӑнайман. Тӑшмана аркатнӑ хыҫҫӑн каялла тӑван яла килнисен йышӗнче Петр Егоров пулнӑ. Унӑн мӑнукӗ Роман аслашшӗ пирки хавхалансах аса илет. Вӑрҫӑ пуҫлансассӑн ӗнтӗ вӑл ҫамрӑк ачапча кӑна пулнӑ, 15-ри ача. Вӑл каласах тӑртатчӗ. Вӑл добровольцем кашни пулнӑ салтака. Вара каласах тӑртатчӗ. Призывной пункта карӑм та ачам сан тӗк те шутман тет тесе калаҫ тет. Вара йышӑнмарӗҫ тет. Вара пӗрре кайнӑ, иккӗ, иккӗмӗшӗнче калаҫ тет. Атьӑр сана военный училищӗне яраппӑр мӗне. Вара Украинӑран, Житомиртан эвакуироваться тӑвӑнса килнӗ военный училище, вӑл вырнаҫнӑ Хусанта, ҫавӑнта вӗренме вырнаҫать. Петр Егорович пурӑннӑ чухне хӑйӗн вӑрҫӑран килнӗ япалисене музее памалла тесе каланӑ. Ҫывӑх ҫыннисем унӑн кӑмӑлне пурнӑҫланӑ та. Музейре кашни япала пиркиех каласа пама пулать. Вӗсенче кашниех уйрӑм ҫын шӑпине упрать. Акӑ, Петр Никоноровӑн вӑрҫӑри кун-ҫулӗ те интереслӗ. Хаяр ҫапӑҫура вӑл аманать, контузи пулать. Санитарсен пӗрремӗш ушкӑнӗ ӑна курсан вилнӗ тесе малалла каять. Иккӗмӗш ушкӑн пырсан вӑл чӗрӗ пулнине палӑртаҫҫӗ. Ӑна госпитале сипленме яраҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтра санитарсен пӗрремӗш ушкӑнӗ каланипе тӑван яла хурлӑхлӑ хыпар та яраҫҫӗ. Лайӑхрах сипленсе ҫитме ӑна тӑван ялне яраҫҫӗ. Тӑван ялне каҫхине ҫиет те шаккаса кӗрет. Марье уҫ тет, эпӗ ку тет, Петя килтӗм тет. Анчах та арӑмӗ тухать те, тет, кун тет, вилнӗ тет. Мӗнле чунӗ килнӗ вара тет, вилнӗ чунӗ хӑраса кутӑн кӗрсе каять килне. Калинккине уҫмасть. Унччен те пулмасть, ывӑлӗ Гена тухать те, вара палласа илет садсенче, атте ведь ку, атте, тесе. Музейре шкул ачисем те час-час пулаҫҫӗ. Пӗрре мар тӗпчев ӗҫӗ ҫырнӑ вӗсем кунта. Манӑн мӑн кукаҫи Краснов Валерий Миронович вӑрҫа тухса кайнӑ. Шел пулин те, вӑл каялла таврӑнайман. Вӑрҫӑ маншӑн питӗ хӑрушӑ япала. Вӑл тӗнчере ним те хӑвармасть. Ҫакӑнти экспонатсем ҫитӗнекен ӑрӑва тӑнӑҫ пурнӑҫ хакне туйса илме пулӑшаҫҫӗ. Япаласене ҫитес ӑрусем валли те упраса хӑварас тӗллевпе вара ял тӑрӑхӗн ертӳҫисем тӗп юсав ирттерме, вӑл уҫӑлнӑранпа 30 ҫул ҫитнине анлӑ паллӑ тума палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Енре телефон урлӑ банк счечӗ ҫинчен укҫа вӑрланӑ, интернет уҫлӑхӗнче улталаса ҫынсенчен укҫа-тенкӗ ыйтса илнӗ тӗслӗхсем нумайланаҫҫӗ. Хамӑра хамӑр сыхлани, тимлӗ пулни чылай чухне енчӗке сыхласа хӑварма пулӑшать. Шалти ӗҫсен министерствинче ултавҫӑсенчен сыхланмалли мелсене тепӗр хут аса илтерчӗҫ. Ултав тӑрӑ шыв ҫине тухатех теҫҫӗ. Анчах та юлашки вӑхӑтра интернет уҫлӑхӗнче тата ытти мелсемпе усӑ курса улталанӑ тӗслӗхсем йышланаҫҫӗ. Ҫынсем телефон ҫине палламан номерсенчен СМС-хыпар е шӑнкӑрав килни ҫинчен час-часах пӗлтереҫҫӗ. Шалти ӗҫсен министерствин тата прокуратура ӗҫченӗсем пурне те тимлӗ, асӑрхануллӑ пулма ыйтаҫҫӗ. Тӗлпулусем ирттерсе сыхлӑх пирки аса илтереҫҫӗ. Чӑваш наци вулавӑшӗнче право сехетне ҫамрӑксем те, аслӑ ӑрури ҫынсем те хутшӑнчӗҫ. Унсӑр пуҫне полици ӗҫченӗсем тӑтӑшах тӗрлӗ рейдсене тухаҫҫӗ. Хальхинче эпир те вӗсемпе пӗрле ҫула пуҫтарӑнтӑмӑр. Кулленех темелле пирӗн халӑхсем, пирӗн граждансем пирӗн пата заявленисемпе килеҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн телефонпа шӑнкӑравласа улталанӑ тӗслӗхсем вӗсем питӗ нумай. Паянхи куна вӗсем чакмаҫҫӗ-ха. Анчах та эпир вӗсене сыхласа хӑварас тесе, граждансене хӳтӗлес тесе кулленех тӗрлӗ рейдсем ирттеретпӗр, халӑхсемпе калаҫатпӑр, вӗсемпе профилактика ӗҫӗсене ирттеретпӗр. Паянхи кун та акӑ профилактика ӗҫӗсене ирттерес тесе административлӑ участокра халӑх дружинникӗсемпе пӗрле ӗҫлерӗмӗр, халӑхсене памяткӑсем валеҫрӗмӗр, вӗсемпе калаҫса сыхӑрах пулмалла тесе ӑнлантартӑмӑр. Ҫынсене хыпарлас ӗҫре халӑх дружинисен тӳпи те пысӑк. Хӑйсем те ырӑ ӗҫ туса вӑхӑта усӑллӑ ирттереҫҫӗ, ҫынсене те ултавран сыхланма пулӑшаҫҫӗ. Эпӗ дружинӑра 3 уйӑх. Мана кунта питӗ килӗшет. Эпир рейдсене тухатпӑр. Халӑха тӗрлӗ преступленисем пирки, мошенничество пирки каласа паратпӑр. Машина выляса илнӗ тесе саламлӑ ҫыру е ытти илӗртӳллӗ СМС килсен те асӑрхануллӑ пулмалла иккен. Парнене илме ултавҫӑсем укҫа куҫарса пама ыйтаҫҫӗ-мӗн. Кайран вара ҫухалаҫҫӗ. Ун пек тӗслӗхсемпе те тӗп хулара пурӑнакансем ун пек тӗслӗхсемпе те тӗл пулкалаҫҫӗ. Ҫырни пулкаланӑ, сана куҫарса панӑ, ун чухлӗ, ун чухлӗ 30 пин укҫа или унта ним те тумасть. Каялла та звонить тумасть. Уна пӗлес пулсан, он телефон ҫине кӗрсе пӑх та, сана килни-килмен и все тӗрӗслеме пулать. Е тата банк карттипе хуҫаланма пултаракан вирус уҫламалли ссылка ярса параҫҫӗ. Банк ӗҫченӗ пек пулса шӑнкӑравлаҫҫӗ. Банк картти пирки е урӑх хыпар ыйтса пӗлеҫҫӗ. Палламан ҫынсене шанма юрамасть. Кун пек чухне хыпара малтан тӗплӗн тӗрӗслемелле. Номер карттисене называть тумалла мар, ни в коем случае. Пин-кодсене каламалла мар. Ну, никама та хӑвӑн персональный данные каламалла мар. Мӗншӗн тесен ӑна пӗлсен вӗсем уже укҫана та карттӑран вӑрлама пултараҫ. Ултавҫӑсен серепине ҫакланасран чӑн малтанах кашниех хӑй сыхланма пултарӗ. Тимлӗх, асӑрханулӑх. Ҫак енсем пирки манмалла мар теҫҫӗ полици ӗҫченӗсем. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Ольга Пырочкина, Бахтияр Велиев. Нарӑс уйӑхӗн 4-мӗшӗ пӗтӗм тӗнчери шыҫӑ чирӗсемпе кӗрешмелли кун. Ҫак амака темиҫе ӗмӗр каялла Египетра тупса палӑртнӑ. Асӑннӑ чир ҫулланнисене кӑна мар, кӗҫӗннисене те ҫыпӑҫма пултарать. Паян пӗтӗм тӗнчипе онкологи чирӗпе 200 000 ача асапланни паллӑ. Кунашкаллисем пирӗн республикӑра та пур. Эмелсемпе пӗрле хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм та чирпе кӗрешме пулӑшнине волонтерсем аван ӑнланаҫҫӗ. Ҫавӑнпа май килнӗ таран республикӑри ача-пӑча сыватмӑшӗнче сипленекен пӗчӗк пациентсем патне ҫул тытаҫҫӗ. Пӗчӗк Женьӑн усал шыҫӑ аталаннине килӗнче ҫулталӑк ҫурӑ каялла пӗлнӗ. Нимӗн те ыратман, нимӗн те канӑҫсӑрлантарман, ҫавӑнпах тухтӑр патне кайма та сӑлтав пулман вӗсен. 6 ҫулти ача тӑрук аптраса ӳкнӗ. Лейкоз пулнине медицина тӗпчевӗ ҫирӗплетнӗ. Острый лимфоплазный лейкоз. Ҫавӑн пек чир. Урӑх мӗнле каласан, ну, излечимый теҫҫӗ ӗнтӗ. Это сывалма пулать теҫ. Врачсем те лайӑх ӗнтӗ. Тумаҫҫӗ, пӑхсах тӑраҫҫӗ. Кирлине лекарствӑсене кунтанах параҫҫӗ. Ҫулран ҫул ракпа чирлекенсен йышӗ нумайланса пырать пулин те медицина та пӗр вырӑнта тӑмасть. Шыҫӑсене вӑхӑтра асӑрхаса вӗсене сипленӗ тӗслӗхсем сахал мар. Ҫулсерен пирӗн отделенире 500-е яхӑн ача сипленет. Паянхи кунта 26 тӗрлӗ ӳсӗмри ача пур. Вӗсем кунта сипленеҫҫӗ тапхӑррӑн. Кайран тӗрӗсленме ҫӳреҫҫӗ тухтӑрсем патне. Чире малтанхи тапхӑрта палӑрсан аванрах, сывалма ҫӑмӑлрах. Ҫавӑнпа та тухтӑрсем патне тӑтӑшах ҫӳремелле. Онкологипе кӗрешмелли куна та ҫак тӗллевпех йӗркеленӗ. Вӑхӑтра тӗрӗсленмеллине тата сипленмеллине аса илтерет вӑл. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗнче ҫамрӑксен парламентне аталантарас енӗпе семинар иртрӗ. Семинара Патшалӑх Канашӗн ертӳҫи Альбина Егорова, республика парламенчӗн депутачӗсем, Патшалӑх Канашӗн ҫумӗнчи ҫамрӑксен палатин пайташӗсем, районсенчи ҫамрӑксен пӗрлешӗвӗсен хастарӗсем хутшӑнчӗҫ. Чылай районта ҫамрӑк парламент ҫукки пӑшӑрхантарнине пӗлтерчӗ канашлӑва уҫнӑ май Патшалӑх Канашӗн депутачӗ Вячеслав Рафинов. Хӑш-пӗр районта пур пулсан та вӗсен ӗҫӗ курӑнмасть, шухӑшне тӑсрӗ вӑл. Патшалӑх Канашӗ ҫумӗнче ҫамрӑксен палата 1997 ҫултанпа ӗҫлет. Вӑл 23 ҫынтан тӑрать. Вӗсенчен виҫҫӗшӗ Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем пулнӑ май саккун кӑларма пуҫару та пур. Ҫамрӑксен хастарлӑхне ӳстерме Патшалӑх Канашӗ тӗрлӗ конкурс ирттерет. Вӗсенчен пӗри «Ман пуласлӑх» Чӑваш Енре конкурс виҫҫӗмӗш ҫул иртет. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ, Алина Сусметова, сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен.